Es lawv cas peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb tsuas paub hnub nyob xwb, peb tsis paub hnub mus. Tag kis no kuv sawv los, kuv tau pom lawv tso hais tias Me Nij tau tag lub neej txoj sia. Kuv yeej tsis xav ntseeg thiab ua rau kuv ceeb thiab ntshai, tab sis li cas los yuav tsum tau ntseeg vim hais tias nws yog qhov tseeb. Tau li ob lub hlis dhau los Me Nij tau thov kom kuv hais ib zaj paj huam muaj lub npe hu hais tias Vim kuv laus lawm koj thiaj tsis xav hlub, kom kuv pab hais ua nws ntiag tug. Kuv kuj tu siab ib qho hais tias yog vim li cas kuv ho tsis hais kom tau rau nws thaum nws tseem muaj txoj sia nyob. Es tam sim no nws twb tag lub neej txoj sia lawm kuv mam li ras txog hais tias nws tau thov ib zaj paj huam kom kuv pab hais rau nws thiab rau nws tus hluas nraug tam sim no. Es Me Nij, kuv vam thiab cia siab hais tias kuv hais koj zaj paj huam no koj yuav tau hnov. Es mus zoo koj nawb mog, hais rau koj hais tias peb nco nco thiab tshua tshua koj. Txij hnub no lawm tod ces ntshe peb yuav tsis pom koj los hu nkauj tawm tshiab, los nyob laij muag koj cov khoom ua ntu zus li yav tag lawm os. Zoo li ib ntsais muag xwb os ib tsoom Hmoob, yeej tsis txaus ntseeg li os. Koj puas paub hais tias kuv rov qab mus saib koj tus Fev tseem cig ntsuab xiab, kuv sau ntawv tuaj los tsis muaj leej twg saib lawm os. Es ua ntej tshaj no kuv yuav mus tso Me Nij cov lus uas nws tau kaw tuaj kom kuv hais raws li nws lub neej tag, kuv mam li mus hais zaj paj huam rau peb mloog ua zaum kawg nawb mog. Hlub, kuv yuav ib zaug txiv Hmoob Nplog tim no ces muaj ob tug me nyuam, ho kuv qhaib nrog ib tug Hmoob Meskas thiab no ces peb Hmoob ces qhaib los lawv yeej tsis tias qhaib ces tias yuav ib zaug Hmoob Meskas thiab os. Es ua tsaug koj pab sau ib txoj kom tu tu siab rau kuv no yom, ib yam tias kuv tus hluas nraug ntawd nws cem tias kuv nim yog poj nrauj ob peb tom neej li ntawd thiab na, thiab nws muaj ntsis hais tias kuv muab nyiaj ntxias nws txoj kev hlub li ntawd na yom, thiab nws hais tias nws lam ntxias yus so ko taw xwb es nws tsis yuav yus no na, ces zoo nkaus li tu tu siab na. Thiab nws hais rau yus hais tias lawv ib pab kwv tij es lawv niam yuav niam hluas nkauj tag, yog hais tias nws cia li mus yuav ib tug niam poj nrauj ob peb tom neej ntshe yuav txaj muag rau lub teb lub chaw thiab ntshe yuav tu siab rau nws tus kheej no na, ces ua rau yus yeej tag kev cia siab tias yuav hlub mus ntxiv los xyov yuav tso li no na yom. Koj paub tias kuv ces niaj hnub nim no ces kuv ces quaj tas li qhov nws yuav tso yus, tab sis zoo nkaus yus ho muab nws hlub dhau lawm ces nws zoo nkaus li nws tseem nrhiav tsis tau ib tug tshiab los hnov qab kom tau yus thiab no na, ces nws tseem muab yus sej, yuav los nws tsis kam yuav, tso los nws kuj tsis tau kam tso thiab no na yom. Tab sis nws yeej hais rau yus tias kom yus muaj tus tshiab ces kom yus kam tsij mus yuav no, tab sis nws nkaus nws pheej tseem xav tias tsam nws tso yus los tsam nws ho khuv xim yus thiab no ces nws pheej muab yus sej li no, yuav los nws tsis kam yuav li thiab no na. Me nrog Hmoob, txoj kev hlub kuv muab rau koj, kuv saib loj luaj ntuj daim av. Kuv tsis xav txog li hais tias koj yuav ntsia tsis muaj nuj nqis. Thaum nyob ti wb nyob ua ke, koj tej me lus uas koj hais zoo dua ntais txhua yam kuv tau, tab sis dhau mus rau sab tod, qhov kuv hnov ces koj hais tias koj dag ntxias kuv so ko taw. Qhov koj ntshaw koj lam tham kuv, ces yog kuv cov me nyiaj xwb. Kwv tij twb tsis pom zoo txog, vim kuv yog poj nrauj poj tso. Lawm kuv no yeej tsis phim koj. Qhov koj coj li koj tseem hlub, tseem niaj hnub nyob nrog kuv no, koj tsis qhia kuv yeej paub os. Kuv pheej khaws pheej zias koj nyob, ho koj los pheej tseem mus nrhiav, tsis pom tus tshiab tus zoo tshaj kuv. Koj lam ua lam nrog kuv nyob, koj tsis hais los kuv paub kawg. Hmoob tub ntxawg qhia koj paub tias tsis yog kuv tsis paub tu siab, koj cem thiab hais phem npaum cas, hais cem tas los pheej tseem hlub. Ua zoo pub rau koj tas li. Kuv Me Nij hais kiag ncaj qha, qhov ntawd ntag qhov kuv xav kom koj no pom thiab koj paub txog tias txawm yog kuv no lub neej, nws tsis tsheej thiab nws tsis ntseg, kuv thiaj ev lub npe tsis zoo, thiaj ris loo siab rau nrab qaum. Ua zoo npaum li kuv ua tau, seb puas dhau ntawm txoj kev phem, los cas nim tshev tsis tau li os. Ua zoo los koj tsis pom ces ntshe yuav nres li no lawm xwb. Ua siab swb qi lub qhov muag es mam mus vuag dua daim ntawv zoo kom muaj hmoo txhob muaj dua neej, thiaj kav yeej koj lub me siab tau hlub thiab nrog koj nyob mus ib txhis os me nraug Hmoob. Yog yam txawm tuag ces twb tuag lawm, twb tsis ntoo mob kom nkim sij hawm, vim koj yog tus kuv hlub kuv ntseeg. Qhov tu siab ces twb tu tag lawm, hnub no koj mam los hais thov txim. Yog yam lwm tau ces lwm thaum ub, zoo kawg qhov kuv tsis tuag lam tim. Muab xav los mas tsis xav zam txim, vim koj mus mloog luag hais ntau tshaj. Tus ntawd ib sab koj tsis txhawb zoo, nws thiaj li ntog lub zog ntau tag. Cas txog thaum kawg rov thov txim na, kuv ces tsuas yog tus neeg tham nqi. Ua zoo npaum cas koj tsis qhuas li, koj qhuas tus nraud mas hais thib ib. Koj muab kuv saib li khoom ua si.